Бүгінгі инстазонның жұлдыздары кім? Бізбен бірге дәл қазір біліңіз. Жиран тобына жаңа әнші келді. Бұл туралы топ мүшесі Фариза Ескермес өз парақшасында сүйінші сұрап жазды. Қосылудың суретін 15600 адам бағалап, әншілердің ұқсастықтарын жазды. Надя Дорофеева концерттік кештен үзінді жүктеді желіге. Ашық аспан астында өткен кештің видеосын 155000 жан қарап, барғандар әсермен бөлісіп, бара алмай қалғандар өкініштерін жеткізіп жатыр. Ал Джей Ло үшін жаз әлі бітпеді. Барлығы шабдалыдай деген жазбамен мінсіз мүсінінің суретімен бөлісті инста оқырмандармен. Жұлдыздың сұлулығына таң қалып жатқандар көп. 1.5 миллион жан күйер лүпіл басып 19300 пікірін жазыпты. Инстазонның жаңалығы осы. Келесі кездескенше.